Nelitum kedo ke hedi labang ke Langmili, Langmili ladak Disobai ahithi hedi lelele ako ladak Langmili pu ladak kedo, ladak hedi agriculture pen ladak patirpi ponsi hedi ladak pipine mir kalana thai tho pipine lahai athai dipi dopik. Amat non itum ke hedi jo ladak lahai along ke la sob quarter side. Amat non ilitum abang ke permission hang nangno ho. Video photo le ilitum endam aling athai tame hedi ilitum first ke mane permission hang nangpo, permission longdetsi mane itum en nangpo. Amat non ili abang ke jo ladak ke lutpo de. Labang ke jo. Jo, amat hedi ladak. Laso greenhouse along abang hedi ladak abang ke jat jat amir dopiklo, dak kopi pi amir si nang ma. Jo, la nangtum theklonglo mati di, Department of the Agriculture, KAAC, Orchid Cultivation. Langmepik don marli ladak hedi nanglitum tame ako ladak netum ke hedi non ke arni khordang. Arni khordang mane ladak ke arni kangsam ason nangjuilong nang ho, arni kangsam abang ke hedi ladak mepik an, non abang mir apu pipine thaka pangphar side lo. Sob pen hedi ladak ke 52 achiri do ladak. Jo, lahai ke mir lo mati di. Anke la nanglitum labang neli nong abang theklonglo mati di. Jo. Lahai ke dragon fruit arong lo de labang ke. Jo, lahai abang nonsi ingtang te lang, men me lang, lahai hedi. Anke pu athai thepiklo ladak he. Sob ladak ke dragon fruit arong hedi don marli nangtum la theklonglo, lake Agriculture Department pen alanglitum kapangreng mane ke-e pon katiki pon ke lalo. Men anun jok pusi hedi ladak e choklo mane laso cement anun jok along hedi. Sarisuk abang ke ladak rong phli do ke-e hedi amat rak pon chok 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 lo angsom abang dalo. Lahai abang ke athe lo. Lahai abang ke athe lo jo de. Ya ho. Anke langdam thu nang lapu elong longni thai hedi. Elong longni thai langdam nang. Amat lasi hedi ladak ke ladak vanglo plong hedi nanglitum hedi tangka nangne kenang lut anam hedi tangka nangne muthoprot arju nangpo la chotlo, arju pen hedi nanglitum ladak vang pen ajat ta nanglitum hedi vai ponri nangri pen baphuri jo lason jat le he ladak nai pudun ta hedi. Jo. Lahai along pipi tong alanglitum kapari ne ingkir lap mare di. Bokolia pen vanglo plong te Disobai Bazar nangparchet ladak Langmili along hedi ladak arvi along ladak Agriculture Department atum hedi ladak ke pine lahai mir lahai katiki do lahai jo. Lahai side lo. Anke pu abang ke alanglitum hedi. Oh, lahai along abang ke kuve lahai si katiki jo. Kuve lahai jo, sob kuve lahai ethai lo. Anke pu abang pangrampik la. Anke ladak abang ke, jo, dak abang lang pangpen athai lo. Jo, sonsi alanglitum hedi bonai thai lo. Lapu sarisuk abang hedi. Jo, plaster kuri chen chan lo he. Mane dak abang ke on an hele lang pangpenpo, anke pu pu pulom hedi lang kipi athai lo dak abang ke. Lang pangpen athai lo. Pu langdam thu nang anke. Nanglitum ta laso athai hedi nangvur tame don marli. Langmepikpik athai hedi. Kelang ning sam dop ang. Arni kangsam si nangjuilong nang ta ladak he. Pu langdam thu nang hedi, ladak tharve arong lahai ta do, ladak tharve arong. Alanglitum kosonsi, alanglitum tharve arong katiki ma. E choklo pu aling alim mati di lahai tharve arong ta hedi. Lahai abang ke. Jo, labang ke kethutang lo dragon fruit. Anke pu langdam thu nang, lahai along abang ke hedi sob tharve side lo jo. Tharve lahai ta hedi, sob kolom kipipo tharve side lo. Lasi di ingdai hum ham lo don marli. Jongsi hedi amu pen jongsi nangtum elo pulote tharve ke hedi arong thepikpik arbak chekom ke chekom ke side tharve hedi. Amat non lahai abang ke kolom kipi atharve side lo, kolom kipi mane la non ason hedi. Ha lahai along aru son son ke latum hedi rakpo inghan pipo. Ar anke angkur pavangpo along kaprek idamlo pulote helo ladak ma hedi pathipit titi lo. Amat latum thangbak bele lahai abang hedi, lahai abang ke rak chek chek kalilo, lahai rak thai mati hedi arong tin nong ta lahai rak thai mati. Lahai thelo pulote anke mo apu hedi apu jang sai sui pu langme-o po. Mirdan. La memen angkur pachesak toing aphan hedi ladak thuneng mati. Anke mo latum la ata la arong along jongsi hedi ala arong jongsi angkur chesak pameka lo pulote lahai abang ke klo-et ta thangthelo. Labang ke mirdan mo lahai apu dolo pulote hedi apu purple, pink, pipine lahai pu hedi langmepik ke. Lahai abang ta sob kebi thaile thaile lahai abang angkur chesak pikpik anlo mati jo. Yo. Oh, mane hedi don marli, non neli ladak abang hedi abostu et ke ladak vanglo pulong hedi poly house ladak, Orchid along hedi ladak. Laso athai along abang hedi ingkir chek yo. Ingkir chek pu aphi ladak arlo abang ke hedi kopipi ne amir hedi ladak abang ke pangphar phlan, parpu phlan lo pu aphi tame hedi ladak abang ke nelitum arlo video enlang, nelitum erat aphan kapaklang aphan, Karbi Anglong akangpi aphan nelitum kapaklang aphan, kapachini aphan, kapatheklong aphan pusi hedi alanglitum aphan la laso talang pakhuli dunpo pa, anke arlo neli paklangpo de. Nanglitum aphan. Neli arlo longle pinlang pu aphi neli kelo along son so thotsi nanglitum aphan tang paklangpo. Ladak abang ke hedi arnivang abang ke ladak abang ke ingpu det titi tho amat pini abang ke Bhomkuru Deobar arni mati di, amat pini abang ke lapu baideo abangsi nangkangpu pidunlo yo. Dhonnobad de baideo. De, dhonnobad. Oh, ho, jo. Apu ke mesose yo don marli. Jo, lahai hedi langmepik pik an jo. Apu ke langmesose ladak ke hedi purple do, pink do, white do. Langmepik yo pini an ke hedi. Konat ma kedam hedi don marli, lasi dam nangji joi nang pulo pini neli ta nelitum hedi vanglo laso athai nangle roklo. Kai theklongle ahormu ta pini abang theklonglo, arpu do phlan lapen langmepikpik lahai amir apu hedi. Ilitum mir lo pulote bang yok ahem ta mir ari-e abang ave, mir katiki ke abang ave. Pu aphi tame hedi lahai amir abang ke nanglitum jongsi ladak pen jongsi ponji pulote ladak hedi, ladak hala officer atum do, officer pen alangtum chingki chethan nangpo, chingki chethan pensi hedi nanglitum lahai amir abang pon nangpo. Mane directly abang ke alanglitum ladak pen hedi nanglodun phit phe pu ajat lo hedi. Pini hedi laso athai nangle chitlo yo. Apu ke mesosose nanglitum ta theklonglo laso athai abang hedi. Nanglitum ta ladak ke nangning chibi noi de. Nangning chibi noi lapen ladak nanglang noi nanglitum ta. Athai hedi neli labang hedi video nangpatheklong abang ke aphrangsi si nangtum aphan nangpatheklonglo lapen nanglitum ajat pu do hedi emek hini pen theklong lorning ajat athai along punoi de. Amat nanglitum abang ke ladak nangjui noi, nangjui pen nanglitum ta nangmek hini pen theklongpo, nangning karong prek dagi. Jo. Apirthe pen lo mir apu, mir apu, mir apu saide lo yo. Sop mir apu si puma si pangphat plung lo ke ladak abang hedi. Angsong pipi ne lahai aphan hedi la lang, lahai abang ke lang epi aphan lo, lahai ke sop pipe saide mati lang a-pipe lo, lapen lahai abang ke hedi amethang pu che-apsir pu. Lapen ha lahai abang ke fan do ladak abang ke pini tomon ho mene tomon nangkok mati di, hala abang ke tomon lang, tomon kipi aphan lo. Anke jo lahai abang ke sop mir apu. Anke lahai abang ke katiki abang la lo. Mane ilitum hedi la narkoi ahu si pu la rak nangpo, rak pensi ladak si hedi pu bi nangpo yo. Lahai ke sop lapu abang ke sop akimi saide lang, non si kebi saide lang lapu abang hedi. Anke angkur chesak o anlo pulote thangthe along ke kereng lo. Phas kapareng aphan hedi mane direct arni along si bikoklo pulote, ajat punoi direct arni along bikoklo pulote mane un-e mati di thi-et titi mati, lasi la greenhouse nangkok titi lapen ladak hedi pine pholong ingki pijo lahai pavang-ve aphan ke hedi lasi lahai greenhouse sing nangkoklo. Langmepiklo athai ke hedi, choro nangji. Lason son kapaklang thek apo hedi ilitum aphan ta. Jo. Nanglitum ta vang oi laso athai lo. Lahai abang hedi kereng joike. Lahai abang ke asapso ropon pet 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 an hedi lahai abang ke kereng joike pum dam chokchok oi. Anta longle longle ke ene kali de lahai ke. Longle longle lup longle thi thulap pu labang ke. Mane lason akithu pipi ne lahai along si hedi lahai along kurvang chat tik a.